Dimapur te tinta passengers pra auto driver laga puisa lutia upor auto bi loi kena pulai jaise. Tuesday sham 4 baji nishna te. Tinjun do line auto te uthi kena driver ke bi marise koise. Aibi details sabo reporter Adwana lote. Dimapur te manu gumai ja time te chor kura ekla nohoi kena itya tu manu ke bi mari kena gari chingi loa laga bi mohan itya huni pai ase. Aji Hornbill TV te ekta auto driver yate ahi kena kali sam te 4 baji nisna te kunba tinjon ahi kena tai la auto te uthi kena tai ke loi ja opor te kunba jaga te loi jai na mari kena auto bi loi ja laga khobor itya pai ase. Aro moi logote auto driver bi ase, tai logote bi kinika hoina kali sam 4 baji nisna te tai laga gari te uthi kena kinika hoina tai ke loi jai kena mari kena tai la auto bi loi loise, itu laga mohan details sabo. Yate auto driver ase. To kali laga incident, kali kiman jon apni laga auto te ahi kena ki kinika kuri kena auto tu loi loise? Ek details pra koi dibi. 4 baje tinjon ahise aru koise ki olop age jabi, age jabi, 5 mile jai kena aru rukise aru Singrijan jaise aru Singrijan mein ruki kena marise, paisa usa lulise aru Singrijan se wapas 6 baje ahise, 3 mile, 3 mile mein daru khai kena marise aru mobile ubail lui lise aru gari lui kena bhagi jaise, moi bi bhagi jaise. To apni la auto number tu kiman ase? Auto number ase NL 07 FA 3815. Apni laga auto tu kiman diri, kiman notun ase na kinika ase? Notun ase, 3 mahina hoise. 3 mahina hoise? Hoi. Acha. To itu opor te itya takan loi jaise koi, itu piche te FIR dise na dia nai police khan ke? FIR dise. 4 Mile FIR dise, kal 8 baje mein. 8 baji te dise. To apni ine itu khan ke, jua kali apni ke marise na, auto loi jaise na, takan laga face chinibo na nai dikhise bole? Na chinibo pare. Ki takan mask khan lagai na ase? Mask lagaise. Muh pura dhaka ase na. To aankh dikhise. Acha. Mask lagai na ase tinjon bi? Ekjon to maiki ase koise na? To maiki to Purana Bazar te nami jaise. Acha. To tinjon gari pine bohi kena age age jabi jabi koise. Acha, mane mota tinjon ase? Tinjon ase, maiki to nami jaise Purana Bazar te. Acha, to iman yate Purana Bazar pra apni ke iman tak gumai kena aha time te ki, kile apni adha rasta te rukha nai? Apni ke mari ase, nohole bi apni kiba suspect thakise koile kile manu ke eku koa nai? To manu ko bola tha, koi nahi kuch bola, to bola chhor do, aage chhor do. To aage aaya, nahi chhora, bahut marne laga. To hum, wo bola, olop aage jabi, olop aage jabi. To aage gaya, phir roka wahan pe, wahan par bhi phir marne laga humko, bola aur aage jabi. To 5 mile leke andar chala gaya Singrijan. Singrijan mein bhi mara, uske baad jungle mein gari leke chala gaya, wahan par bhi mara. Phir wahan se wapas aaya yahan 3 mile. 3 mile mein phir dukan mein chappal kharida, paisa diya chappal kharidne ke liye. Chappal kharid karke wo daru liya, daru khane laga, humko bhi pakad ke rakha tha wahan pe. Aur ek do baat bolta tha aur humko marta tha, marte marte mobile mera liya tha, wo mobile hum leke wo mar raha tha, hum wahan se bhag gaye, wo bhi humko piche piche rapetne laga. Aur rapetne laga to udhar se phir 10 minute ke baad bhagte bhagte udhar se aaye wapas, to idhar gari nahi hai, gari leke tino chala gaya. Acha, apni la poisa bi loise takan? 2000 loise. 2000 paisa loise aru uniform bhi chiri dise. Singrijan pra gumai kena aro yate 3 mile te ahise na? 3 mile te ase. To apni ke mara piche te duijon pra auto tu loina pulai jaise. Acha, tate 3 mile te kila modu, kuntu jaga te ase? Modu bikri kure 3 mile te? O bazar te. 3 mile bazar mein, kal bazar te ase na. To bazar mein madhu loi kena pise, moi ke bhi pakri kena rakhise. To daru khaise aru moi ke bhi marise. To marise to moi bhagi jaise. Acha. Etu daru la dukan tu apni janibo? Janibo. Acha. FIR dise na? To thik ase. Itya auto driver pra kinika hoina tai ke Purana Bazar pra loi kena Singrijan eneka ghurai kena aro 3 mile te ahi na modu bi kini kena tate pra khai kena aro tai ke pithai di kena auto bi loi na pulai jaise koise. Itya tai khan bi hoile bi FIR di na ase. To itya ekta link tu hoile, hoi, tai tinjon tu kun ase, tai bi face tu dikhile bi najanibo koise. Tahan mask lagai na bon kuri na ase koise. Hoile bi 3 Mile te etu JK gate laga osor te mudu ghor ase, tate mudu bi kini kena tate khaise koise. To ekta police khan nimite bi ekta hint tu mudu laga ghor te jai na hudile tu chinibole laga chances tu ase. Kintu itya tak tu FIR dina ase aro itya tai khan etu police investigate kurina kinika hobo etu tu piche te janibo. Kintu itya 4 baji nisna te tai laga line auto uthi kena tinjon ase koise, to eneka hoina tai ke luti kena luta piche te bi 2000 poisa loa piche te bi auto loi kena pulai ja laga. To icha ase FIR dali na ase, to police khan hoile bi jaldi investigate kuri kena tai la auto hoile bi bisari dile bishi bhal hobo. Aji nimite imane ase, moi Adonai Hare, with camera person Wang, for Hornbill TV, Chumukedima.